Banyanzela. So umthandazo wami namhlanje, uThixo makapha abantu bazakunyanzela. Ucengwe kakhulu, ucengwe kakhulu, ucengwe kakhulu, and impumelelo ayikho sekucengweni. And enye yezinto endifuna uyazi, abantu abaphumeleleyo nabantu abagreat, funeka uyazi uba abo bantu ngabantu abalonely. When ebomini unyuka, isithukuthezi, ngoba bambalwa abantu abenyukayo. Uyasuswa kubantu oqhelene, ngoba abo ngaba kugcina endaweni. So xa unyuswa, abanye baya besehla. And enye into ezakuthoba kukungafuni uba lonely, ngoba abantu abaphaa phezulu ngabantu neendawo abazihambayo ziindawo ezikhethekileyo. Just imagine komsa udibana noTata Ramaphosa kwa-Asia, uyazihambela ndisentshontsweni, uyazihambela epakini, akho bodyguard, akho mntatu uRams onokhetisa. Soze xa bezawuhamba, bahamba xa iyojonga indawo yabo, ngobani abahamba apho. Ubuzawuya endaweni ethile, wayezawufika kwenye igame siseDurban, naku uvuka athi ndiyiyeke yonke le nto, ndonele. Yeyi, ubufuna i-greatness nokube strong, ufuna i-greatness ube strong. Ayo abantu abankenenkene, ndiyavakala. Awuthi ameni, ameni. Ayo abantu abankenenkene. Wabona upresident wethu xa sele political parties, i-opposition parties zimile, uboma hayi, uboma lakho nasina president asowujonga uphakama cishe yami inhliziyo yami, kodwa shebe inyanisile xa bengishawanisa icishe yami inhliziyo yami. Sisiya-understandana ne? But lo muntu lowo xa evuka ekuseni, funeka avuke strong eyokhokhela ilizwe. Kuyavakala, bazalwane? Haleluya! UYesu wabanyanzelisa. Life is not easy, life is not easy to those abaphangelayo. Funeka uphume usiya emsebenzini uyazi uba abantu ophangela nabo ayofamily, abantu abaphangela nabo ayizo friends, they are colleagues. Xa ume endleleni yakhe kwicareer yakhe, angakususa. Ingxaki wena uye wacinga uba xa uphangela naye, wacinga uba yifriend yakhe. Emsebenzini akho friends. Thani amen. Emsebenzini akho ntoni? Akho friends. Ii-friends azikho nasecaweni, azikho naphi. Yiyo le nto usephukelwa yintliziyo, yinto uba uye wathi mntase, wacinga uba nyhani ngumntase. Kusecaweni apha, akho kowenu. Serious, serious, secaweni ubi apha. Apha abantu baneengxaki, bazile ingxaki. Yiyo le nto uba mna noba kuthiwani ngama, ndibona ndingena, andibizwanga nguwe, ndiyazi into endiyizeleyo, ndiyazi ngqo into ndisobhapha, ndiyayazi into endiyizeleyo apha. Andawuvuma umtyhola ndidudule ngawe, ndiphume ndawukuba ndiyokwenzakala. Ungaboshiya indawo apho uphila khona ngenxa yabantu ofike belapho abazele zabo intoni nabo. Awuthi amen. Ingxaki ukufuna ipeace kwiindawo zonke, ngepeace engekhoyo kwabuzalwa nabo. Andithi apha efemelini yakho ningomind your own business, niyapretenda xa kubhujwe ngathi niyavana, nalapho nine-understanding yoba sizongcwaba, emveni koko luphuma. Thani ameni, thani ameni. Ndiyavakala, bazalwane? Ameni. Baninzi abantu esibangcwabileyo bebulawa ngabantu abazalwa nabo, baninzi. Baninzi abagulayo ngoku. Ukufa kusembizeni. Sikwithuba ngoku bazalwane. Sekuthiwa ukutya kuziswa ngudadewenu kujonge. Sekuthiwa ngumntanakho kujonge. Ngiyavakala. Kodwa uba ndiyaniphazamisa uba ndandixela inyani. Ebomini themba uThixo. Ungazithembi nawe. Themba. And xa sewumthemba uThixo umntu abaThixo andizithembanga. Nam ukungazithembi njani wena? Ngoba ungaxelelwa uba ngaba lo mntu yi-enemy yakho. Ungosowuxelela ungayikholwa loo nto. Athi lo bekuxelela uba lo mntu uplana kanje nakanje ngawe. Uphinde wena uyoxela uba bani bathi. Amen. Likhona? Bethele uYesu izandla. Love them all. Kukho utata tyhilwa ungethuki xa kutyhilwa even the closest people. Wabanyanzelisa uYesu. Wabathini uYesu? Wanyanzelisa uYesu. Kukho abantu efuneka ubanyanzelise nokhonza because ukhonza kho lula. Uthi kanti uyaya enkonzweni, kanti sima uyaya enkonzweni. Utsho uthi kanti uyaya phi? Siyavakala ni? Kanti enkonzweni uyathini? Onke ude umxhwexise uba hayi kuzawutyiwa namhlanje. Senzo yindlela leyo umnyanzelisa ngayo. Sesiya-understandana? Now, apha ndikhoyo ndingekugqitha apho, yes. Waza uYesu kwaoko abafundi waza uYesu apha ke bazalwane. UYesu undulula abafundi bahambe siyevana ne. Awugqiba yena le ndlela bazayihamba angayihambi. Amen. Enyuka intaba. Uyayazi uba wenza into xa enyuka intaba? Uyayazi uba laa ndlela inzima le bayihambayo. So uyoyivula. Ngoba entabeni ayothandaza uyovula ntoni? For aba bantu bahamba. Kanti abantu ndiyavakala na? Jonga, kukho abantu abanegunya empilweni yakho. Kukho abantu abanantoni? Banegunya kwamoya, banegunya enyameni. Siyakasendana ne? Sibona igunya likaYesu apha esazi uYesu uba le ndlela bazayihamba igwele into ezininzi. Intshaba ayikho right. But uYesu uyaqonda mandihambe ndiyoyivula. But ngeke ndiyivule bengayihambi. Kukho iindlela ezingazuvulwa ungazihambi. Kukho iminyango engazuvulwa ungayingeni. Kukho iminyango elinde uba usondele izovulwa. Kukho iminyango, akuncede into yokudeclare iminyango mayivuleke uthe sava. UYesu akaqalanga ngoyothandaza. Uqala ngofuna i-commitment yabo. Wababona nabe ngene ebhotini. Nantsi ihamba wathi mandihambe ndiyovula. Mandihambe ndiyothini? Mandihambe ndiyavakala bazalwane. Mandihambe ke ngoku ndiyothini mna? Naba bantu nantsi i-commitment, naba baqalile. Siya-understandana? So ndingahamba ndiyothini ke mna ke? I-problem kukuhlala endaweni eyi-one and praying for izinto uba zenzeke. Ezinye izinto zizawukwenzeka xa wena uthatha istep. Take a step. You are praying for a business. Stoka. Hamba iya, thenga noba ngamatswele, loo nto uzayithengisa. Mayibe lapha, mayibe phi? Andiba ndiyavakala na? Jonga 2 Kings chapter number 4. Lo mama pha ungumhlolokazi. Lo kwenziwa ummangaliso weoyile kuye. Niyamkhumbula ne? Uthe xa fika kumprofethi ethi ndisematyaleni abantwana bam bayathinjwa, wabuza uba ndingakwenzelani? Yintoni onayo? Wathi ioyile endinayo. Wathi hamba ke uyoboleka izitya ezi-empty. Niyazi loo bali mos? Uze nazo, uzibeke endlini yakho. Wawugqiba uvala ucango, akamnika further uba azathini. Why? Because akakwazi ukumnika yonke into engakhange wambona esenze yokuqala. Uzamqalela ibhizinesi yokuthengiswa kweoyile, but akatsho kuye. Uthi qala uyoboleka ntoni? Uthi ungaziboleka izibe mbalwa. Na uyaziboleka lo mama, zibe lapha. Bayabuza abantwana, Uzakwenza ntoni mama? Uthi andinayo yonke, andiyixelelwanga yonke. Na ithi iBhayibhile wathi nethi basibelapha izitya, waphinde wahamba wabuza wathi izitya zikhona. Kwathiwa galela ke ngoku zigcwale. Ugcwala kwazo uhambe uyothengisa, ubhatala amatyala onke, wawugqiba uphile ngenye. But yonke le nto ayithethwa kuye ngexesha eliyi-1. Unikwa izijungqu ngezijungqu ngoba kutshalenjwa i-commitment yakhe. Ngoba umntu awumxeleli yonke into ungabonanga commitment from icala lakhe. Kanti amen. Amen. Yiyo le nto kuthiwa ukholo lungumngcipheko. Lena risk is a risk taker. Umntu okholwayo he's a risk. Ngoba akaxelelwanga yonke. Ungafunga indlela esicommitted ngayo ucinga sazi yonke into. Kanti ezinye izinto zityhilwa apha eluhambeni. Kandithi amen. Kandithi amen. Yeka unokuthatha i-risk kwi-relationships. Ngoba kuzo noma ungaphoxwa namhlanje uready ngomso. Ukuyotraya kwenye indawo. Ubuphoxiwe 2 years ago usetyhini nangoku. Sisandithuba uyayibona indlela ostrongo ngayo. Hayi bo ndijongeni nonke. Uyayibona indlela ostrongo ngayo. Ndiyava uyayibona indlela ostrongo ngayo. Xelela umntu wakho nje ndistrongo. Uyayibona indlela ongancami ngayo. Khakuthatha the same spirit. Uzosi-applya ngapha entweni zikaThixo. Uthi ngakunyathela uthi I won't give up. Andizuncama. Because ukuphila kwethu kulapha. Kulapha ukuphila kwethu. Amandla unawo wena. Amandla unawo. Unawo amandla wena. Futhi unesibindi wena. Unesibindi wena. Wena unaso isibindi. Ustrongo wena. Kunini udwarulwa. Kodwa ungaresign. Usesethwini namhlanje. Kodwa xa kuzwa kwinto zikaThixo uthi ndiyancama kudala ngithanda. Hey! Khakhuza nerekhodi lempilo yakho sijonge izinto olimele kuzo wancama. Amen. Andenziwa njalo. Magqwirha andenziwa njalo mna. Andiqalwa mna. Andiqalwa mna. God bless you. Ubanyanzelise. Ngoba kwelele kwelinye. Every time kuzafuneka kuweliwe, abantu kufuneka befosiwe. Nabefosiwe abantu. Kufuneka abantu bethweni. Yeah, when the problem yakho ne uhlele abantu abakucengayo. Uhlele abantu batheni? Bakucengayo. Inyembezi njibanye sekuthiwa uxolo. Funeka udiwane into ezithi awulili. Awulili igazi. Awulili igazi. Ufuka ugqibela ulila. Uyazi into ethile kusafuneka uyenziwe. Lilo ugqibile kodwa kanti kulindile. Lindile. Lilo ugqibe kodwa uthi ngoba ulila ne uzwe umbuzo wona usamile. Uba ngazama uqhatha inhliziyo ngenyembezi wakuthiwa gqibulile umbuzo wona ubuleleke. Lina kodwa kwenza ukuyixelela uba ngaba ndandenza nje umzekelo. Ndenza umzekelo. Makalile kodwa umbuzo uthani wona? Zigothe njani izihlangu? Utheni? Utheni? Lolu Jimsi ndiyamazi lo. Kodwa lo ngani wentombazana kwenze njani? Uphuma ungxamephi? Uphuma ungxamephi? Ikhona indoda beke ndayibona izifele. Mamela ne. Kukho abanyanzeliswayo, kukho abandululwayo. So namhlanje ndifuna ukhetha, ufuna uba kweliphi icala. Kukho abafoswayo, kukho abandululwayo. Kuthiwa hayi nina noba ninga? Ibambe, ibambe. Namhlanje ndithi there are two groups of people. Kukho abantu Athi andizuyenza, uthi uzawuyenza. Athi omnye hayi andizuyenza, uthi hayi kurayithi, akho ngxaki. Ufuna uba ngomphi? Amen. Nokuthula, ufuna uba ngomphi? Ndijongeni. Athi andiyeni, uthi uyaxoka uyayo. Kanti uyayo. Athi omnye hayi andiyi, kuthi okay kulungile. Ufuna uba ngulowokuqala. Ndifuna umntu ofuna uba ngulowesibini mani. Ufuna uba ngomphi? Ndithi kuthiwa wasinyanzelisa abafundi bangene ebhotini. Isihlwele kodwa nina ningahamba nini? Ningathini nina? Andibona ndiyavakala na? Hali abantu abaphumeleleyo ngabantu abafoswe out of i-comfort zone zabo. You will never become great. Akho nto uyawuzi-achieve. Even nasemsebenzini wakho, uboss uyamjonga umntu onentsebenziswano naye. Yabona ndisaphangela. Ayikho, akho sidingo soba uphendule yonke into emsebenzini ngongathi kukwakho. Into edibene nomsebenzi imali. Hayi umoya walapha awuyanga mimoyeni pha. Umoya uzawuba rayithi njani ekhampanini abantu behamba iindawo zabo? Hayi ubhosi ngathi asivani, kungayi ngoba itheri okanye girlfriend okanye ndoda loo nto, ungayi ngoba loo nto leyo phayana. Usuvala nabhosi phayana, uyokwenza imali, uyothini? Uyokwenza ntoni phaa? Uyokwenza ntoni emsebenzini? Uyokwenza ntoni emsebenzini? Akhokho wena emsebenzini, mama umfati abutitsha khona mama phaa, awuyotsho kukaprincipal phaa. Awuprincipal ngathi asivani kakhulu, ngofana uprincipal phaa, ukuthatha i-instructions kuprincipal, utisha abantwana, uphuma isikolo, uthathe ibhegi yakho, uhambe ugoduke. Kanti into iyele phaa. Hayi ubhosi akandibulisi, awuyangobulisana nobhosi phaa. Hayi ecaweni udadubana akandibulisi, ayocawe kadadubana. Awusekandihaga namhlanje. Yeyi! Baninzi abantu abakuhagayo apha, wahoya nehage. Yihage etheni liyi-one uyijikelezelayo, uyijikelezisayo. Kodwa sikubulisile thina, usena kusho ngubani ungakubulisiyo? Ngoba thina sikubulisile. Ndiyavakala ne? Into endiyizamayo iba strong. Iba strong. Iba strong. Iba strong. Iba strong. Hayi ubani uye wandinyathela, asikunyatheli thina. Wena kwiindawo zokunyathelwa kuzo ulokuhamba. Amen. Wathi mabahamba aba, bathini aba? Aba. Kodwa enina ke jongani, anigoduki nina. Njengoba nangoku sinenkonzo nge-31st, ne? Sinenkonzo nge-31st? Sinenkonzo. Bakhona bazawuthi hayi mna ndizuba khona, hayi nokuthi noba ukho. Abe khona nge-31st, ndithi uyaxoka nge-31st ulapha. Ndiyavakala ne? Nge-31st sinenkonzo ngantoni? Ndijongeni, sinenkonzo nge-31st apha. Sinenkonzo. Bakhona abazawuthi hayi mna nge-31st zabe sesipoint. Iye sipoint, akho ngxaki. Athi omnye mna nge-30, uyaxoka. Uzawube uphi wena? Athi omnye ndiyagoduka, ndithi ewe goduka nge-31st. Ophela bayayazi, uqhela uyidrayive imoto nge-28. Nge-31st ngoba drive, hamba doda, goduka nodidi, kodwa nge-31st. Antu bayavakala na? Ebomini kukho abantu abanyanzeliswayo, kubekho abantu ungabavuma nasefemelini yakho xa kusakuthi kuthiwa hayi fine, noba uzanga a-a ikhona ingxaki ngefemelini yakho, kuthiwa kuyanceda, hayi andisiba, kuthiwa hayi noba uzanga wethu mntasa uyasuzobeka ilitye, a-a hayi iqonda uba jonga ikhona ingxaki, kuthiwa nizobekile, abanye abantu bayehla bayothini bona, sorry, ithe abakuthathi serious, abakuthathi, no, abakuthathi serious, awuthathwa serious, awuthathwa serious. Uyabona uba udedi ngenye imini umbone eqabele iBenz ongayaziyo, eqabele nomntu ongusisi, uneright ukumbuza, dedi ngubani lo uhamba nayo yabani leBenz? The day dedi ungabuzi uba yikabani leBenz, uboya zawuthathwa serious. Xa uthathwa serious funeka uphendule, cacisa. Benzi labantu ndiyavakala ne, ndiyavakala bazalwane. Awuthi amen, ndithi amen. The day wayekubuzwa, the day wayekuthiwani, wayekwa nonyanzeliswa. Wabanyanzeliswa uYesu. Wabathini uYesu? Abo amen. Wabathini uYesu? Ngelinye ixesha ne impilo yakho iyawupreservwa ngabantu, uthi endaweni kuthiwe wena uyi. Ucinga uyamonelwa kanti awumonelwa. Qha awuzuya pha. Pha awuzuya. Awuzuya pha. Babo lathi ixhego ukuthi kwi-meeting yaselalini. Usithi ne? Xa sime apha sijonge pha. Sijonge phi? Pha. Umama uSundla unamandla obona izinto kulaa ndawo iyi-1 mna ndingaziboniyo. Ngoku sijonge endaweni i-age yakhe itsho kanjalo uba yena singabona epulpit apha, yena abone into engaphaya kwakule ndawo iyi-1. Now xa mina umama uSundla ethi into ethile ndiyacela mayingenzeki, funeka uyazi ukuthi ukrobe ngaphaya. Xa mama president ekusutshata uthilo, yeka mntanam, yeka mntanam, yeka. Nami ukhona ndingazumbiza owakade efuna utshata, wathi asoze ndibe ngumkhozi wapha, kwatsho utata, asoze ndibe ngumkhozi wapha. Uyiphi? Wathi omnye, hayi, ndiyaya mna, ndiyaya. Walile pha. Sisiya-understandana ne? Xa jonga xa sithi umama uSundla usithi wena le nto imhlophe athi yena ibomvu, ufuneka uyazi uba ngoku ubusithi imhlophe seyiyekile uba mhlophe ibomvu, ngoba kungenzeka uba yena uyayibona uba in 2 weeks time izawube ibomvu, but kuyibomvu ngoku. Biblically kwincwadi yeKings uElisha uhamba nesicaka, bayahlaselwa, bayathwani? Sakhala isicaka entabeni sathi yho safa, sihamba noGehazi. uElisha wathi uElisha, Nkosi mvula amehlo. Ithi wathi awuvula amehlo wathi uGehazi, baninzi abangakuthi kunabo bangakubo, kukho abahamba nabo but ilevel ayimvumeli ukuthi ababone. God bless you. Nkosi mama. Ithi amen. Amen. Leaders zinjalo. When bethi indlela inqumle lwandle inqumla khona. Xa kuthiwa ukuze uphumelele ABCD, it's ABCD. Ngoba usoze uphumelele kungekho mntu phambi kwakho okusempumelelweni. Amen. Ndithi ngekho uphumelele kungekho mntu okusaphi. Ubomi budalwe njalo. Makubekho umntu phambi kwakho. Iwari yam uyaguga, awufuni ukhokhelwa, awukhokheleki, kuzawufuneka ukhokhele abantu abakho nomzi wakho, uzawusaphi? Ngenye imini umuntu ophumeleleyo omnye angakugayida ngee-mistakes zakhe, kanti uyayazi uba yena engaphumelelanga wenza le nale. Ngoku uzama wena ubungayonyathela phaa naphaa, wena ubujongile uba hayi iphi into ethile, iphi into ethile. Yeyi, awuyawuthi uzuphumelele uphunyeleliswe ngumntu. Iza ndizoyeka, ndiyayeka ngoku. Namhlanje ndifuna niyazi loo nto leyo, niyazi. Kukho abantu abahamba ezintabeni ngobusuku beyothandaza, wena uhamba ngomkhomo, wena uhamba noba uyaphi na, kodwa wena uzihambela nje ngantoni? Ubona into zihamba kakuhle, wena ucinga zihamba kakuhle because uright, kanti ngela xesha kukho khona sezintabeni. Ifana abakuDisemba bazawusuka abanye obusi, nangu ubusi bayithola koManfletcher, bawuthola koManfletcher, bawuthola koManfletcher le iManfletcher kufike kube mandi, yho kuyadisembeka, kanti kukho umntu. Ohlele entabeni. Kukho umntu otheni? Ndiyavakala bazalwane. Ubomi abuzenzekeli. Yekwi jonga phuma kuloo nto uba into ziyazenzekela. Kukho abantu uYesu uyohlala entabeni. Uyohlala phi? Bona bayahamba. Kuthiwa lavuka uqhwithelo. Lathini uqhwithelo? Lavuka. But olu qhwithelo amandla alo acuthwe ukuhlala kaYesu entabeni. Amandla alo acuthwe ngoku bacomplainayo, bacomplaina kwinto eseyicuthwe amandla. Nawe le into ikupenikhisayo amandla ayo secuthiwe. Le nto liqhuthe lona uthi sisitomo esithene esi. Jonga le obu bunzima obuvayo ayibobunzima bumele bangaba yabuva. Cha awudalelwanga uba xa ungumntu bungabikho ubunzima odibana nabo. Soze xa ungumntu ubunzima bayolokutheni naxa uthandaza buzaba khona ubunzima, kodwa obo bunzima amandla abo athotyiwe. Enziwe njani? Khanithi amen. Amen. Bebona uba bendinonixelela zonke izinto awena so uthandazela, but still ungene kodwa uphumele ngoba uthanda. uYesu uyobathandazela savuka isitomo, kodwa xa sivukayo amandla aso sebulewe ngumthandazo kaYesu. Sebulewe ngumthandazo kaYesu. Funda nje. Umkhombe ubusewuphi? Usowuhambile uphakathi elwandle, because umtyholi is very strategic. Soze akatheka usayiqala into, uza kulinda xa uphakathi ungasakwazi uphuma kube khona avelayo. But kuthandaziwe bazalwane, kuzothi kuthandaziwe, thandaziwe. Nentuba wena uzofika kusuku lesithathu lukaDisemba, thandaziwe wena ufike kwi-3rd kaDisemba. It is the same power and the same prayer ezawukwenza ugqibelo nyaka. Uthandaziwe. Ndiyayazi uba imali ubuyifuna uyifumenanga, mhlawumbi namabhongo ubunawo, ayinguwe wedwa, kodwa for you uba ufikile ngoku thandaziwe. Mangaphi amaxesha ubusuicidal, uqonde jonga ufuna uzithatha, noba ungazityisa ityhefu, noba ungazixhoma, noba ungathini. Mangaphi amaxesha ubuxa ujonga uzonyanye, ucinga uba uThixo akasekho, but here you are, umile usathi uThixo uyinkosi. And ngoku utshoyo it doesn't make any sense because we have nothing to show that God is God, but still you are able to confess it ngoba kuthandaziwe. Thandaziwe, thandaziwe. Funda sikhotho sovala. Bangayivanga bawuyiva kwezi nkonzo bazawuya kuzo xa benze le. Iza suku Yesu wathini? Bakwistorm wasuka uYesu waya kubo ehamba. Yes, phezu kolwandle wavela uYesu. Wavela uYesu. Awuyibona uba ingathi uYesu uyaqhayisa. Bona basitakile apho uYesu nabo uvela uYesu uyazihambela nje, uculela amaculo akhe. Uhamba phezu kolwandle, uhamba phezu kwamanzi uYesu. Uhamba phezu kwantoni? Haleluya! Haleluya! uYesu uhamba phezu kwamanzi. Umthandazo wami into uba iingxaki zakho uhambe phezu kwazo. Umthandazo wami iingxaki zakho zinyathele. Hamba phezu, mazingahambi phezu kwakho. Akakuphakamise uThixo uhambe phezu kwazo. Kukho iingxaki ezingazusuka ezipermanent, but ubupermanent bazo boba wena uphakame uhambe phezu kwazo. Abantu abakucaphukelayo ba uloko bekhona, hamba phezu kwabo. Abantu abahlebayo ba uloko bekhona, hamba phezu kwabo. Avela uYesu ehamba phezu kwamanzi. Ehamba phezu kwantoni? Uyawazi why engawasisa amanzi elwandle? Because ayadingeka for iboat. Ayadingeka. The same water le ephakamayo ilwanabo iyadingeka for le nqwelo ukuze le boat ihambe iye kwelinye icala. Iyadingeka. Kukho iingxaki ezidingekayo empilweni yakho. Ukuze uhlale ukhonza, some of the problems uyazidinga. Ukuze ubheke empumelelweni, ezinye uyazidinga. Ukuze ufunde izifundo ebomini, uyazidinga ezo ngxaki. Isa bathe bakumbona abafundi hamba phezu. Bathe bakuthini? Abafundi uYesu ehamba phezu kwamanzi. Ya. Bakhathazeka besithi ngumsholozi. Iva bakhathazeka besithi. Uyabona xa impilo yakho ixelelwe kakhulu ngamadimoni. Uyakwazi ubona amadimoni entweni yonke. Babona uYesu ehamba phezu kwamanzi, bathi azi sithunzele yintoni. Abayazi le nto kuthiwa yi-supernatural, but hayi, nto leya azizizibhorho zodwa ngelaa xesha ezinovela zibhabha phezu kwamanzi. Ngoba loo nto leyo, jonga, jonga, yabona ngokuba ndingaze ndithi fire kule ndawo kwehla umlilo, ke kuthiwa hayi, uyaxoka, utsho uyathakatha, usi-introduce kwenye i-world. Uhleli nje wena ugadene nee-world ezithile ongathi ungafakwa kuzo. Ingxaki uyazazi zikhona, kodwa ezo zaziyo zezi-wrong. Kodwa hayi, sisithunzele, sisithunzele. But phakathi kwabo ndithanda uPetros. Ndithanda bani? Petros, because uPetros ngomntu esisithunzele waboma am sisithunzele si-right. Oh, ngathi ndiyamva uPetros uthi a uba sisithunzela phezu, si-right, sasithunzela esi siza sihamba phezu kwantoni. Yabona uPetros wena uthakatha, kodwa wasijonga, kodwa ngumshologu. Wathi okay, no, ndiyaniva, kodwa make siwujonge lo mshologu. Kukho izinto ekufuneka ungazidismisi ukuze ziphinde ithuba uzijonge. Sugxotha yonke into, suthini, subetha yonke into, ngakuzinika ithuba izinto ukuzijonga. Ke siyinike ithuba mani le nto, make siyithini le nto. Amen, bazalwane. Kukho izinto ezidinga unikwa ithuba, kukho abantu abadinga unikwa ithuba. Make ndimnike ntoni? Sekusitshiwo ngoba kuzawuvunywa abantu, habe ndicinge ndimnike ithuba, kuthiwa hanza kuvuma, cinge ndimnike ithuba, ndimnike i-chance. Bangaphi abantu banika i-chance empilweni? Sorry man, ndijonga ngapha. Bangaphi abantu enibanika i-chance empilweni? Ake ndimnike ntoni osephi, ndimnike i-chance. Akudwalula, kudwalula, kudwalula, phinde kuvela omnye uthi naye make ndimnike ntoni. Akukravula, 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 uthi le intliziyo ishiyekileyo ke ndiyoyinika ubani? Bese uqala ngokuthi yaze yaphela, yaphela intliziyo yam. That's chance leyo. Sisi, understandani? That's chance. Wathi uPetros, mamela, noma ngaba eli lizapha ligqwirha, hayi, make ndilinike i-chance eli, make ndilinike ntoni. Yho, waphendula uYesu, bazalwane, bazalwane, hayi, kanti ndijongeni uYesu, abantu abheka kubo ba-suspicious, bathi umshologu, sisiporho, ligqwirha, yintoni, bathatha yonke into ngaye, but akayekuza. Hayi, hayi, that's what I like about Jesus. Akayekuza ngenxa yendlela ombiza ngayo. Waphendula uYesu wathi, andingomshologu, musani ukoyika, ndim, yomelelani. Uhamba phezu kwamanzi qha. Le ndlela ndiza ngayo namhlanje ayiyo le ndiqhela uza ngayo, ngoba into ebetha abantu sisiqhelo, balindele into enyoko enkonzweni. Ubulawa sisiqhelo wena, ngoba uyayazi uba uMoya Ingcwele xehlayo umele uvela kanje. Hayi, aka-operate-wa nguwe, unguThixo. Athi xa thetha kuthiwe umoya uphephezelela apho uthanda. Ngekho uThixo umcela indlela makasebenze ngayo, ayikho, ayikho. Allow God to be God, allow God. Xa edinga uphilisa ngendlela ethile, myeke aphilise, unguThixo. Wathi andinguye umshologu, ndinguYesu. Kuthiwa bethuka, bedawutha phakathi apha emkhombeni, kwavela uPetros. Yeke ndizayithetha. Wathi uPetros, ukuba nguwe, yitsho ndize nam ndihamba phezu kwamanzi. Akathi ndifuna uza ndibhabha, a-a, ndifuna ubona uba le nto yenzeka kuwe ingenzeka nakum. Yitsho ndize ndihamba phezu kwamanzi, kutsho uPetros. How I wish namhlanje kungaphakama abantu abatshoyo, abangazu-criticize yonke into, kodwa baza xa ibona isenzeka athi, Nkosi, uba nguwe, lusikelele la mzalwane, yitsho nam ndize ndenze ngolaa hlobo enze ngalo. Wathi uYesu kuye, jonga Petros, wena wedwa yiza, ibhowuthi igcwele, kodwa ebhowuthini wena yiza. Kwaphakama indoda ebhowuthini eyi-1. Namhlanje ndiyathandaza, ebhowuthini okuyo mayibe nguPetros wanamhlanje azawuphakama phakathi, uphakamele ukwenza into engazange yenziwe, ube ngowokuqala uyenza, so that kuzokwenzeka into engazange yenzeka. Ngoba ukuze kwenzeke into engazange yenzeka, kufuneka wenze into engazange wayenza. Wathi uPetros, ukuba nguwe, sidiniwe ngabantu abenza into enyoko. Ameni. Awuphinde kufunde, ndiyavala. Uba nguwe, ndiyavakala bazalwane, ukuba nguwe, sho ndize ndihamba phezu kwamanzi. Uba nguwe, isho ndize. Ukuba nguwe, uPetros udinwe ngabantu abangqinayo, yena angade angqine. Wathi uba nguwe, mandithi uba ndiyafa, ndife phezu kwezwi lakho, mandifele ekuthweni kwakho. What I trust you enough ukuthi ndingakwazi urisk. Uba nguwe, itsho ndize. Ithi iBhayibhile, wathi Petros, iza. Petros yenza njani? Jongani bazalwane, ii-seasons xa zifika, zifikela umntu wonke, kodwa yifaith yomntu emenza akwazi uyi-access iseason. Iseason xa ifika, ifikela umntu wonke, kodwa ixhomekeka kwi-individual ukuphakama ithathe ichance kwiseason yedimension entsha ibe ebandleni. Bathi abanye, asinawuriska, ngumshologu lowa. Wathi uPetros, jonga, noba ngumshologu, sayibona khona. Ukuba nguwe, itsho ndise. Wathi omnye, phakama uze, phakama. Once uYesu athethe, uyayeka uhamba ngestamina sakho, uyayeka uhamba ngewisdom yakho. UPetros ngenye imini, the same Peter, I like this man, the same Peter, ngenye imini baxakwe zintlanzi, akulobeki. Kuphele ubusuku beloba bengabambisi. In the early hours of the morning the following day, uYesu wavela, evela ezoshumayela, wabona kumnqula ibhowuthi yabo, wafika wayisebenzisa. Emveni koko behlamba iminatha, wathi uYesu bakuyohlanzi, bakuyobanisa intlanzi. UPetros uthi kuye, sibulaleke ubusuku bonke, asabambisa nto. Siyazazi inhlanzi azizi ekuseni, because inhlanzi zilonke ebusuku, ngoba isithunzi somntu siyazethusa. Now ngexesha bathiwa ilanga liphumile, isithunzi ziyabonakala. Uthi uPetros, asikwazi, according to my profession, ngendlela endiyazi ngayo, ndiqeqeshiwe, inhlanzi azilotywa ngexesha elinje. Uyatshintsha uPetros, uthi, kodwa ngelelakho izwi ndiyawuphosa umnatha. Ngamanye amagama, Yesu, mayibe nguwohlazekayo, ndizawuphosa umnatha, ndizawuriska, kodwa uba kwenzekanga, mayibe nguwe ohlazekayo. This time kudala ndihlazeka, kudala kuthethwa kakubi ngam, ndizama izinto zingenzeki, kodwa this time ndizawukwenza, ndiphose lo mnatha ngelelakho izwi, so that uba kwenzekanga, kube kufelishe wena, hayi mna. Ndizoxelela wena, ngosuku lwesithathu kaDisemba, yini mzalwane, ndiyakucenga, khawuphose umnatha for the last time. This time akuhlazeka wena, iyawuba nguye. Makayenze uJehova, ayenzele uzuko lwakhe, angayenzeli na wena, but ayenzele igama lakhe. Makayenze uJehova, ayenzele isidima sakhe, angayenzeli na wena, ayenzele ukuze uzuko lwakhe lwadumo luphakame. UThixo angafuni ukuhlazeka, wathi ndiyayenza le, ndiyawuphosa lo mnatha ngelelakho izwi. This time uPetros uthetha into eyi-one kwisituation edifferent. Ukuba ngaba nguwe lo wandibambela iintlanzi ngexesha apho iintlanzi zingabanjwa khona, sendincamile, ndiready, itsho ndize. Wathi uYesu, yiza, uhamba phezu kwamanzi. Ithi iBhayibhile, waphuma uPetros ebhowuthini. Yayiphuma kuloo bhowuthi ahleli kuyo nee-friends zakho, phuma kuloo bhowuthi ahleli kuyo nee-gossipers, phuma kuloo bhowuthi ahleli kuyo nabagxeki. UYesu uyakubiza, ukuba nguwe, itsho ndize. Phuma kwezo friends ezingamfuniyo uThixo, impilo yakho iyaphela. Phuma kubantu ababuyisa impilo yakho emva. UYesu uthi yiza. Ukuba nguwe, itsho ndize, itsho ndize, itsho. Nditsho ndize ukuba nguwe, ndiyafuna uza, kodwa kuya ngokuba ngubani azawutsho. Wathi uYesu yiza, wathi uYesu yiza, wathi uYesu yiza. Waphakama phakathi kwabagxeki, waphakama phakathi kwabahlebayo. Wena uPetro, wena Petros uzawutshona. Makufika ixesha empilweni yakho apho ungazubamamela abantu kuphela, ubamamela apho ungazubamamela abantu abavuyiswa kusitaka kwempilo yakho, ngoba nothi bonke abantu ohamba nabo bayakuvuyela. Abanye bangamagqwirha avala impilo yakho and bayivala ngcono because bakubona everyday. Phakama Petros, banguwe, itsho ndihambe. Wathi omyeyisa, waphakama uPetros egameni likaJesu. Namhlanje uzawuphakama kwifemeli yakho. Efemelini yakho will be the first person bazawuphakama. Kwii-colleagues zakho uzawuphakama, emsebenzini wakho uzawuphakama. Uyaphakama namhlanje ngoba uThixo ubeke challenge, uphumelela kule challenge phakathi, uphakama kule challenge. Wathisa ithi waphakama, walibeka inyawo emanzini, walibeka inyawo emanzini. Kule ndawo anyathele kuyo aqina amanzi, ashiyeke emacaleni esilwa, kodwa kule ndawo akuyo inyawo zakhe zakwazuma. Makufika ixesha empilweni yakho apho uzawuye kujonga uba kwenzeka ntoni ebandleni, but ujonge le ndawo eme iinyawo zakho. Ungajonga ulwandle lenzani, jonga le ndawo eme iinyawo zakho, ngoba ngangathi akekho elwandle kanti ukhona kule ndawo wena iinyawo zakho ezime kuyo. Ibandla lingangathi liyahlaseleka, kodwa kule ndawo iinyawo zakho zime kuyo uyamva uThixo futhi usambona. Sendihlaliswa yiloo nto ngoba le ndawo iinyawo zam. Balusile ulwandle emacaleni, nebhowuthi isanyazanywa, kodwa kule ndawo ime. Ithi iBhayibhile weza, uthe xa ezawufika wajonga ulwandle, wathi tshini kanti lusalwa, kanti olu lwandle lusalwa. Petros nangoku ubuhamba belisilwa, but ubungathi liyekile because of i-focus. Kukho izinto efuneka singafocusanga kuzo. This man was focusing to Jesus. Ithi iBhayibhile bazalwane, masiwathathe amehlo ethu siwafixe to the author and the finisher of our faith, kumqali nomgqibelelisi. Ngoba bazalwane, ecaweni ungabojonga nomfundisi, ungabojonga nosecaleni kwakho, ubothi ndifuna yena. And you fix your eyes to your God. Fix your eyes, fix your eyes. Don't allow any distraction. Don't allow the devil to distract you. Don't allow your friends to remove your focus from God. Because uzoqala ubona izinto ubungamelanga uzibone. Ewe zikhona zona, but kuya ngokuba amehlo akho wajongisephi. Ithi iBhayibhile wathi xa kude kufitshane, wathi omnye, wena mntu nolukholo ndinoluncinane. Uthena amehlo wawasusa wambamba ngesandla. Namhlanje ndizothetha ebantwini abakhwalifaya ubanjwa ngesandla. Awubanjwa ngesandla ungekho mgama uhambileyo. Kujonga umgama ohambileyo, kuthiwa at least ukwazile uhamba up to this far, mawubanjwa ngesandla ngoku. Wambamba ngesandla. Ngiyamamela lo mfa uPetros, xeshikwene engenathetha uYesu, khange kwenzeke, khange ahambe phezu kwamanzi. Kukhona izinto ezakwenzeka ngenxa kaYesu empilweni yakho. Mandiphinde, kukho izinto ikhari engazuzenza, kukho izinto imfundo engazuzenza, kukho izinto iknowledge yakho engazuzenza, kukho izinto istatus sakho esingazuzenza ezakwenziwa kutsho kwakhe. Wathi esawutsho uPetros waphakama. Namhlanje ndizo-invite abantu abathi ndifuna ukutsho kwakhe, ndizawuyenza kodwa at his word. Funa izwi lakhe, makatsho ndiyayenza. Sometimes katshoyo uzawutsho through a person, through a friend, but uzawuthetha kathuli lo Thixo. Ithi iBhayibhile waphakama uPetros wahamba phezu kwamanzi. Yebantakwethu, kuyahambeka phezu kwamanzi. Kuyakhonzeka abantu bekuhleba, kuyakhonzeka abantu bekuthuka, kuyakhonzeka imali ingekho, kuyakhonzeka izimanga sele uzenzile unentloni, but kuyakhonzeka. UnguThixo, into zilungile zingalunganga. UnguThixo kumnyama kumhlophe. UnguThixo umsebenzi ufumene ungawufumenanga. UnguThixo bephupha abantu efemelini abanye bengaphuphi. UnguThixo umama wakho esesibhedlele. UnguThixo, UnguThixo uzawujonga ii-finances zakho ziyamkhanyela, unikele. Uzenzile zonke izinto, kodwa allow me to tell you that he is God. He is the same yesterday, today and forever. He is the heavyweight champion of the universe, the one who was and is to come, the same God in the name of Jesus who created everything. He is Alpha and Omega. Beside him there is no other God. He is the only God, and there will never be another God. The omnipotent God, the omniscient God. Yabazalwane, uyisolo, uyena namhlanje. Siyawudlula zonke izinto, uyawubemile uJehova. Siyawudlula intaba, sizawunyibilika. Kodwa izwi likaSimakade limile, limile izwi lakhe. Iingqondorha ziyatshabalala ekuthethweni kwezwi lakhe, liphunzisa, liyaphunzisa. Imithi yemisedala neentaba zeLebanon ziyanyibilika ekuthethweni kwezwi lakhe. Alibuyeli izwi lakhe kuye lingawenzanga umsebenzi walo. Yebazalwane, allow me to tell you about this God. He is God El Shaddai. He is God Shalom. He is God Ukadesh. He is God Shammah. He is God Ebenezer. Indaba le, uthima wethu indaba. Kuthiwa sihambile iinyawo zethu safika entabeni engcwele kaJehova. Uyaphila uthixo wethu. Andimazi lerhanyana, kodwa uYesu uyaphila. Andimazi uMohammed, kodwa uYesu uyaphila. Robakada sekende yebazalwane, namhlanje ndizothi kuwe, thatha impilo yakho uyibuyisele ezandleni zakhe. Akaphela uhamba noThixo, ziyawuchitha zonke izinto, akawalibala amadinga akhe. Yini Thixo ngetshika Disemba sewuphelile unyaka, ndizothi kuwe nantoni ingenzeka, ingatshintsha impilo yakho. Amagqirha ebukele, ingatshintsha impilo yakho. uSathane ejongile. Ngetshika Disemba Sunday eDelft, egameni likaJesu, House of Glory, emkhukhwini, uThixo angatshintsha impilo yakho. Amagqirha ndiyawavala, iimpundulu ndiyazivala, iinyoka ndiyazivala. Wena uyawela namhlanje, wena uyaphumela namhlanje. Uzawuthi uphela unyaka, impilo yakho izawube itshintshile. Ndiva amandla omlilo ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndiva amandla ezulu, izulu liyasongoma. uJehova wethu uzawunethisa intsikelelo. Nakwakho imvula izawunetha, nakwakho iKrisimesi izawuba khona. Akalili ihlazo loThixo wethu, but uyawafihla amahlazo wethu. Wathi umculo wasewisile, wathi bulelani nonke sizwe kuYehova. Yo, hlabelelani kwinqaba yethu, ngoba ulungile lo Thixo. Indumiso 109 sithi alwa nawe, alwa nawe, alwa nawe, alwa nawe. Makangayibona imini yangomso. Alwa nawe, uhambele wena ingcwaba, makungene yena. Lithi abantwana bakhe mabangabi nadada. Kuthi Indumiso 109 lithi mabehle benyuka elizweni bangenzelwa nceba abalwa nawe. Uthi Thixo, xa selundilwela nalo mntu endisaka ezinkundleni, uthi ngasekunene kwakhe misa ijaji ekhohlakeleyo engazumvela nceba. Namhlanje ziyapanisha iintshaba zakho, bonke abalwa nawe. uJehova makaqubule ukhakha lokholo lwakhe. Mabaphakame uGabriel, maziphakame izithunywa zokulwa, maziphakame izithunywa zomlilo, maziphakame iinqwelo ezazolanda uElisha emhlabeni zihamba ngomlilo, nqwelo zomlilo, mahashe kulwa asekhaya. Phakamani, lwelani impilo yama, maziphakame izithunywa zakho lapha izithunywa zakho maziphakame, malulwe ulwandle, ulwandle maluhlangane, isanti mayihlangane, imithi mayihlangane, intaba maziphume engomeni. Kuyaliwa, impilo yakho iyaphumelela. Phezu kweengxaki zam. Yitsho ndize. Ndihamba phezu kweengxaki zam. Ukuba nguwe ndiyaphumelela. Ulwandle lusilwa. Ndiyaphumelela. Amaza esilwa. Imimoya isilwa. Ndiyaphumelela. Ii-friends zashiya bhoti. Ndeza ndodwa kweli lizwe. Ndeza ndodwa kweli lizwe. Ndiyaphumelela. Iintshaba zikhona. Ndiyaphumelela. Amagqwirha akhona. Ndiyaphumelela. Phakathi kwempundulu ndiyathubeleza egameni likaYesu. Thandaza. Uthi uThixo bendikade ndingamazi kodwa ndiyamazi ngoku. Olu gqatso aluphunyelelwanga abanamendu kuphela. Uthi umpostile Paulos uthi olu gqatso aluphunyelelwa ngabakwazi ukubaleka kuphela. Kodwa uYehova bonke abantu uyabanika amathuba. Amathuba ophumelela wonke umntu uyanikwa nguThixo wethu. Ndikunika impendulo xa bekubuza uba wenze njani. Siyazi i-background yakho namatyalo nawo. Uzuthi ndiye ndadibana nevesi ethi this race of life, this thing called life, it is not for the swift only. Ayiphunyelelwa ngabanobuchule bodwa, kodwa uJehova uyaziphumelelisa nee-divorces, uyabaphumelelisa nabasingle. Lo Thixo andigqibe ngoyophumelelisa nomntu owaziwa libandla uba akaphili kakuhle, ngoba yena uthi andijongi ngokokujonga. Ndiyakucenga namhlanje, ndiyakucenga namhlanje, ndiyakucenga. Please don't give up. Please don't give up. If it means I should go to the mountain alone, I'm ready. Ngeli xesha nina niwelela ngaphesheya, sayovula indlela. Ndibethwe yimimoya ngenxa yenu. Bathi mna ndizawuvuyiswa ukubona wena ungekho kwindawo ukuyo ngezolo. Uwelile. And uwela kunazo iirisk. Ngoba uPetros ngokusekesiya kuYesu, ulwandle lwalo aluzuyeka, inkqwithelo zizophela, sizawuphakama thina sihambe phezu kwazo. Zikhona nabe bekuhleka uzabavela kude, ukuba bayathetha qha. Itheni intombi ibithetha on TikTok bangemva, my competition. Ungahlaliswa ngabantu ohamba nabo. Xelele sathi sakujonga my competition. Xethi jonga ndinxiba kakuhle kakhulu, bengakhange ndajonga wena istandard sam. Istandard sam. Hayi ubani ndihambe eBhithani, mna ndihlala endlini ujonga istandard sam, my competition is ahead of me. Ndenza yonke into oyenzayo, it means nothing. Usumethuke kulo, awusahlala endaweni ethile, hayi awundazi. Problem yami, i-competition yami. Asimele ngeenyawo.